inkosi xa sizawuvula la-Sabbath school ubeke ilahle employini yethu ukuze sizokwazi ukuthetha yonke into esiyipreparishileyo phakathi evekini inkosi. Sicela wena inkosi ube nabo bonke abasezayo ezindleleni ubakhusele bade bazofika emnqubeni yakho Nkosi. Yonke le nto sicela nangokuqina kwamatyala ethu ngokudela naphakade. Amen. Ndilibulisa ibandla kwakhona ke ngegama likaYesu Kristu wethu. Amen. Amen. Yimini yomculo, itheme yethu ithi Resurrection of Dying Choirs. Ukuphakamisa isiteji sethu sawucela i-chorus. When we speak about music, music is God's gift of sound, rhythm, and melody to communicate what words alone cannot. So namhlanje siyeke that umculo sisipho uThixo asinike sona, isipho of using sound, rhythm, melody to communicate what words cannot. Umculo siyamsebenzisa to communicate into amazwi angakwazi ukuthetha. Maybe I wasn't touched on a mass, but that's when you are able to feel it and express it. So if you like Bible say to Psalms chapter 33 verse 3. Psalms 33 verse 3. Psalms 33 verse 3. Sing to him a new song, play skillfully with a shout of joy. Verse iyasixelela that funeka ucule with a shout of joy. And then Psalms 100 verse 2 uthi serve the Lord with gladness, come into his presence with singing. Now what does it tell about singing or music within the SDA Church okanye ibandla lethu? We don't just sing, we worship through music. Asituli nje, but utula is part of our worship because if listeners are up in Gonzweni on a daily basis, whereby we just come and then kwenze inkonzo ziqhutywe but ungabikho mculo, singava banomali khona into of like ingathi khona eshotayo. So umculo is part of our worship. If we sing angaculi ingabikho zingoma, we would feel that no, ikhona lento ingekhoyo. So Ellen White, in Patriarchs and Prophets, page 594, she says, music forms a part of God's worship in the courts above. So when the choir music dies, worship loses one of its strongest voices. We had choirs. Choirs are meant to uplift umculo enkonzweni. Groups. A church is meant to have a choir to assist in the daily activities. Today, the choir is not dead, it's sleeping, and God raised Lazarus. So, John 11, verse 43. John 11, verse 43. And when he thus had spoken, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth. Silena isbonisa that time, Lazarus, he was not dead,
he was just sleeping. He needed God to wake him up. So, with comparison to the choir, choirs in our churches, they are not dead. They are just sleeping. They just need someone to wake it up. I will sing. Because there are people in Godwin who can sing, who have voices. They just need someone to help them wake up and activate the talent that God has given them. Why is music so important, and what does music do to the people within the church? So the first point, music draws us to worship in spirit, worship in truth. Music prepares hearts before the sermon. It attracts us to come and worship. Now, Pasiteta about worship in spirit, in spirit. When we worship in spirit, it has to do with and your attitude, not just the words. You can just sing the words, but I'll even because I take it now. So when we sing, we should worship in spirit. We should sing, even if your voice is cracking. You should sing because God knows what's within your heart. And then be present and not distracted. Keep focused on what you're singing so that you can feel it. Let the Holy Spirit move you. And then when we speak about worshiping in truth, sing words like you actually mean them. Pick songs rooted in scripture, truth, and what God is actually saying about himself. Ingoma that actually tell us about who he is. And then when I move on, the ingoma that supports my other statement, music brings healing and comfort. I think of the song 80. He's able, I know he's able, I know my Lord is able to carry me through. He's able, I know he's able, I know my Lord is able to carry me through. He heals the broken-hearted and sets the captive free. He made them learn to walk again and cause the blind to see. He's able, I know he's able, I know my Lord is able to carry me through. So, Lengo Matai City, he is able, he's able. Or when it says, he heals the broken-hearted. It brings healing and comfort. You know, at times, in moments whereby we feel like a lot is going on. Maybe you cannot share these things to someone else or speak to someone else. But the minute that you sing a certain song, or even what I'm going through right now, the words are just directed to me. So I want us to remember that Umtulo brings healing. When we're here in church, this is the place whereby we know that we find healing and we find comfort. This is a place whereby God gives us comfort and gives us healing. And then, music builds unity. I can testify to this, that Ulo brings unity.
unity, because when there is a choir is made up of different members with different personalities and different characters. Abantu ke bekwenziwa ikwaya bayadibana babe yindingane, because kwikwaya naxa kuculwa kuzoculwa into eyi-one, asoze nithi igqine yam nomnye athi igqine yakhe, but we sing one thing. So it builds us and makes us a family, so it gives us unity. It teaches more about doctrine and is an evangelism tool. So ICT Umculo is also an evangelism tool. Bakhona abanye abantu that are not gifted in speaking or talking, but if ungathi makaculele, then you can see that wow, ucule nje ingoma eyi-one, but yonke le message befuna uyizisa kum ndiyivile in this certain song. So, and then we also have reasons why music dies in choirs, the point number one is lack of new members joining, singing the same songs, or leading to no growth in skill. If in choirs we don't get new members, that thing of lack of new members, it is another thing that usually contributes to choirs dying. Go to absenteeism. If people are absent more, they don't attend practices, they don't come, that thing it can lead to the choir dying because there's no motivation. So now I'm not gonna go. And then also a lack of member discipline. In choirs, if the choir does not have discipline, which means the choir is gonna die. So how do we resurrect dying choirs? We have 4 steps that I named them RISE. When we speak about RISE, the R represents recruiting new members, and then the I represents improving skills. And then the S, it speaks about spiritual focus. As much as we're here to sing, but we're not here to sing for the fun of it, we're here to sing so that abantu bakwazi ukukhula spiritually. Umculo bakwazi umphila. And then the E is excellence and unity. Unity is the most important factor that choirs should have. Less gossip within the church or choir leads to no division happening. So if we choir, we don't gossip more, or we don't like we know about industry we must do this. It leads to no division. If this one thing that's connecting us, we all understand that to connect to any division. And then 1 Corinthians 12 verse 12, the body is a unit. Through it is made up of many parts, and through all its parts are many. They form one body. So it is with Christ. This verse simply states that we are of one body. When the choir is united, music lives. And then another quote, it says that God is not looking for perfect voices. He is looking for a willing heart. God looks at the heart. Your voice plus God's spirit equals to resurrection. Amen. So namhlanje they are telling us that uThixo akakhangeli is a voice that are perfect, a voice that is molded. uThixo ufuna yona le voice lithi nayo andiyaqila okanye ndiyakhiqiza. Ufuna kanye lo voice because there is someone that will be able to help you to shape and mold the voice. And then they say that le voice nayo, when it's mixed with God's spirit, it is equal to resurrection. And then in closing, I read Psalms 150 verse 6, which says, "Let everything that has breath praise the Lord." If you have breath, you have a song. Let's resurrect music for God's glory. Now, our main purpose or our main thing, Yom Tulu, we know that there is no music without God. God is the one who created the melody, the rhythm, the voice. He's the one who even gave us as a voices now. So, funeka singabikho shy, shy andizokwazi ukucula kwichoir because shy for abantu. But we need to know that if God is within us and we allow ourselves to use the voices that we have, then
Music will resurrect in our churches. Music will not die. Galamazwi lithi inkosi mayisikelele in Jesus' name I pray. Amen. Amen. Ngiyazibusisa bandla ngegama likaKristu Nkosi yethu. Amen. Ngelixa ngizamcela zonke indwendwe ezisihambeleyo namhlanje ziphakame. Wonke umuntu ongakhonze nathi apha eFear Plus Church ngicela aphakame. Also everyone who's back from recess from the universities ngicela naye aphakame. Ndikhonze apha eFear Plus Church for 10 years. Ndiyabazi abantu abangakhonzi apha. Sister, ngicela niphakame. There's a song that is based on Numbers chapter 6 verse 24 to 26. I think the verse goes as follows. The Lord bless thee and keep thee. The Lord make his face shine upon thee and be gracious unto thee. The Lord lift up his countenance upon thee and give thee peace. We are so incredibly glad to have you here today. In our hearts, we hold a special blessing for each of you from the book of Numbers, wishing that the Lord blesses you, keeps you safe, and shines his warmth and grace upon your lives. Our deepest hope is that you step into this space, you feel completely seen, completely valued, and at home. May you find true rest and peace while you are here with us. And may you leave here today feeling uplifted, refreshed, and completely restored. Lithini bandla ngeendwendwe zethu? Amen. Siyibuyisele njengoba sinacela number 50. Yokuqala neyokugqibela sicele ukuba uMgubeni asivalele umthandazo. Number 50. Siyabulela ke bawo, sibulela uthando lwakho lokusivusa ngalentsasa yeSabatha. Sibulela Nkosi abantwana abancinci babeke phambi kwethu bezokusivuselela malusolungileyo. Oye wena Nkosi wabaqhobisa, wabasikelela Nkosi into kokubana bathethe nathi. Bekungake bawo lamazwi angahlala kuthi asebenze bawo. Through umoya wakho ingcwele malusolungileyo. Sincede ke Nkosi, xa kuthethwa ngathi simamele, senze Nkosi. Siyabulela ke bawo ngezinto zonke. Khokela ke bawo nakwi-programs ezilandelayo. Sicela ke izinto ngegama lonyana wakho Yesu Kristu. Amen. Amen.
ukucela abantu ukuqala mama basondele ngaphambili basiza kwenza lesson. Iklasi zakwahlukana. Khona umdlali iklasi yobhaptizo, bakhona utishara for abantwana. Siyashiyeka thina apha phakathi ubaba uGumeni uzosenza isifundo namhlanje inkosi. But you know what, guys? God is good. They are so gifted differently than others. Banendoza ababazenzayo ngohlobo lwabo esingasoze thina sikwazi ukuzenza ngalo. Lapha andimazi nokulibelena noba kwenzeke ntoni na. Kuthiwa mabakhangele indawo abanokuthi bayoshadowisha kuzo kulamakhono bawenzayo. Yena kangayithethe loo nto uzothi gqi sesithi hayi ndizawuswasa isikolo nakanti loo nto ayikho njalo. Ufika ngolwesine ndikhomba inhliziyo yami ibuhlungu because loo mntana ufuna be-disappointed. Ndithi kumama ke xa wenzima masenze lesivo ngolu hlobo. Ndithetha into yoba izolo andibava bangaphi nabantu wonke umntu endimaziyo omhlophe nomnyama. This morning ndivuka isithi into Kabiso will start on Monday at Task Force Zone Repair. Ndithumele imessage ke kwa uTatana. Ndithi God is so good, my boy. You know that uthi makhulu all the time makhulu. Ebethunani noba kubi noba kuhle, God will always be God. Yeah, masingeneni ke ku lesson. Vamos bandithi mina bendingekho. Nifika ke kusithiwa kukho ne-awareness eyenziwayo for i-Possibility Ministries. So, which means isikolo sizawusisummarize, sizakwabelana nesikolo sesabatha sonke ngoba sonke sisifundile.
mna ndizawuthi qabaqaba. Obviously xa ndisummarize kuzawubakho indawo endishiyayo, andithi, because I'm doing a summary. Okhomentayo ke ngoku uzawukhomenta kule gap mna ndiyishiyileyo. Siyavana aphuhlise kulaa ndawo mna ndiyishiyileyo. Angathi hayi khange uyithethe le. Obviously andinayithetha yonke le nto kule lesson within 30 minutes. Masiyeli ke ku-lesson number 12 ethi share him. Yabelana ngaye. Kuthethwa ngabani apha? Kuthethwa ngoYesu apha. Ngoba kwalapha kwikota le sithetha nge-growing in a relationship with God. Xa ke ngoku sinobudlelane naye uThixo simele sibe siyabelana ngaye nabantu. Andithi nathi xa sinetshomi bethu nani, when we get new people in our lives, xa sine-relationship nabantu siyathanda uthetha ngabo. Andithi soze umntu omthandayo ungathethi ngayo. Nami ndivile ndithetha ngayo umzukulwana wam because uphi usentliziyweni yam. Indima yenkumbulo ke ifumaneka phaa ku-Isaya chapter 50 verse 4. Ifundeka ke ngolu hlobo. Inkosi uYehova indinike ulwimi lwabafundileyo, ukuze ndikwazi ukuzimasa otyhafileyo ngelizwi. Ivusa imiso ngemiso, indivusela indlebe, ukuba ndive ngokwabafundileyo. Le mfundo inkosi ke mayisikelele ifunda kwezulayo ngokunangona phakade. Amen. Ndiyavakala okanye funeka ndisebenzise? Ndiyavakala. Right. Olu fundo ke inkosi indinike ulwimi lotheni lwabatheni? Lwabafundileyo. Ithi yawugqiba ithi indivusela indlebe ukuba ndive ngokwabatheni? Ngokwabafundileyo. Le mfundo bethunana siyiyo le academic, education yethu, le mfundo yethu sikuyo, le mfundo yofunda isidanga nento. Ngoba singakwazi into yobana sifunde kakhulu de siyityekeze, kodwa singakwazi ukuthetha ngolwimi lwabantu abafundileyo. Le imfundo yekaYesu Kristu yeyomoya oyingcwele yileya aye wayinika abafundi bakhe. Bathi bebengazange baya esikolweni beloba intlanzi beqhele ukwenza yonke into phaa kusiliwa nangezo ntlanzi kusithwala. Kodwa bathi bakuhlangana nomoya oyingcwele bakwazi ukuthetha ebantwini, abantu baliva ilizwi likaThixo. Kule introduction ke yangokuhlwa ngesabatha ndiyithandile kakhulu. Ithi kwakuyisabatha asayisabatha exakekileyo. Kukho lo mfundisi ke lo Pastor G. Uvukile ke elungiselela ukuya kwi-Sabbath school nesermon yakhe emva kwemini kune-evangelism program. Right? Kuthiwa ke wakhawuleza ke ephuma engxamile ethatha izitshixo zakhe. Uqhuba ke ngoku kulesi sixeko kuthiwa kubhizi, itraffic ibhizi, and naye uyayibuza uba what happened today? Kutheni namhla? Onke aba bantu bena bayaphi? Andithi nathi sike sibe nayo loo mibuzo. Xa uqonda ma itheni indlela ibhizi kangakanana nje namhlanje? Hayi kuthiwa uthi esaqonda usatshijatshijana nale nto unale frustration. Naku kukho umntu ozepha phambi kwakhe. Ngela nto ndithi nasowungaqhubi. It's not nice xa umntu evela phambi kwalo mntu uqhubayo. Funeka umntu abambe i-dead break. Hayi ke ndibone mna napha kulaa phasta bethu na. Hayi abanye bethu nabantu inoba bafani nala. Ndandibhekele. Ngoba yabona apha ngasekinako ngesabatha. It's the same story. Athi Zep nojikeleza agqibameni. Uleqa umlinde umntu oqwaye iplastic. Ngela xesha blood pressure. Ndiyaqonda. Intana ke into eyenza uba mna ndingaliphakamisa inqindi andibona into okokuba ndaqoba ndawubethwa ngabantu ndirizeva nje loo nto. But ke ngoku umfundisi
apha enkonzweni ne ufundisa isifundo ke ngoku andithi masinamba bani kule ndawo nje yabajonga abantu abanqula iminqwazi kwelicala abadala yabo yabajonga hey cha wena amehlo aye ahlangana nalaa mntu ebemshayita kuthene senza le nto nje tyhinithiza itheni ngathi ngulaa mntu walaa moto lona ulapha later ke ngokuyaziswa lo mntu uba uyaqala ukuza kweli bandla. Can you imagine? Laa mntu befowushelwe iqindi phaa laa mntu lo mntu efundisa phaa esithi uyesu ungcwele isimilo thina ufuna isimilo esilungileyo but laa mntu lo bemfowushelwe iqindi njani uyayibona loo nto leyo but I'm sure umfundisi wadala uyaqonda wadala and wayiqonda because itsho apha into yokokubana later when a church member introduced the driver as a non-Adventist who was visiting relatives, Pastor G realized once again how every interaction from an abiding relationship with God, how every interaction to both acquaintances and strangers should be bathed in love, which flows from an abiding relationship with God. We never know the actions zethu nani zizakuba ne-impact ethini na kwi-stranger. Siyayiqonda le nto? And it's unfortunate that amaxesha amaninzi asisi-Adventist we behave ngendlela wrong. Ndinebali ke ndidla ngolibalisa ndisithi ndakhe ndakhwela itrain ndisuka eJoburg ndisiza eBhayi andinamali ngerandi othi umdala ube ufunda you must pay fees zabantwana you must pay ezakho. Now I have to go to Joburg and do the practical funeka ndikhwela itrain andiyazi uba ndizawufikela phina but God provided a day before bama ndiyothathwa yile couple esitishini hayi ndahlala kubo ke the weekend as practicals. Xa ndibuyayo it's a Sunday afternoon ndikhwele kweli carriage ndikhwele kulo ndikhwele apha kukumakhulu wekhalathi uphethe into ezininzi unikwe neeflawa iibhokhe ofrank bethu nami abantu bebala you know what lo makhulu eziflawa bengenazithenga apha eBhayi why because ngoba makhulu ufuna ndimncedise afuna ibe ndimuvesile sihlale hey ndine-10 rand esipadini sam that 10 rand ndandisendiyazi into endizayithenga ndiyitye ndizofika eBhayi for 12 hours zetrain yayilaa gwava juice incinci sisayikhumbula ayisekho nasezivenkileni yayikhwetha ikhohlelisa inkomo zawuthenga nebhansi at least ndawufika endlini ukutya kukhona hayi ke umakhulu unebhaskiti apha kodwa ngekuna kunejuice different kinds kunefruit kathi kum itya ithi kukwi-cakes you hayi ke ndatshomi ke sasitshomi nomakhulu at about midnight or 2 a.m. when the train is at Bloemfontein men ungena omama apha hey kuvulwa icala ba hayi akubuliswa mntu akuvela kuphosa umbali abakwisa sithi ukhona uyatshaya yapha kakubuliswa kakupheli hey umakhulu ngexesha bephosa lempahla mna kuyaqonda umakhulu ingeni inkathazo ke ngoku aba mama banxibe iziketi ezimnyama nezikipa ndandisafika ke yapha eBhayi nalapha eFearplus nalapha emenzini ndiqonda hayi ma i-WM eBloemfontein these are the members of the WM hey bangene bangabulisi ungakhula kukhawuleza abaleka azongena ndandilelapha saselapha ezantsi sobabini athi uma ndimuve ndikhwele kule yesibini into ibhedi azongena apha phantsi kwam athi rather sibe calani ngoba ingathi apha khona inkathazo hayi ke silale uyayazi uba bazokuvakala kusasa I don't know what they were talking about but I just said oh God is good aqala unyathi kukhonza phi ndithi hayi ndikhonze Sabatha ndikhonze Fearplus oh
These are the people that there was a stranger. Fair enough, I wouldn't have, but there was a stranger. So but now, because now, can you imagine I phoned, we kept on phoning each other, but unfortunately she fell sick and passed away. But can you imagine she would have not, accepted. Out of the overflow, the Great Commission. See, I have a Great Commission, Betunan. Yes. See, Alepaku verse 18, Waza, yes, what Teta Kubo Esitini, Lini Wem, Nalonge, and then Atiken Boglonga, Punya Lipi, Emazulini Nabi, Sekabati. So, in commission here is to make others disciples of God. Now, disciples, they are responsible to make other disciples. Jesus gave a mandate to share his message with the world. Anyone who has received a new life in Christ is called to witness. Amen. Yasi, ngelinye ixesha kusafuneka noba sibe sishumayela thina siyathanda yomna mna yakuka ngexesha elithile mna, but people must see. People will see, will hear ukuba ndithetha ngolwimi labatheni lwabafundileyo. Ndimamela, because people listening skills azikho ukuthi asimameli xa kuthethwayo. Uyayazi uyibone lento uthetha into ume apha uphakama umuntu abuza umbuzo uzibuza hey, this thing has just been explained. Don't you get that often? And obviously, you know what, as a person I will get a little bit blood pressure. It triggers. Uthi ke niyakwamkela ke amandla akubona ukuba utho abafundi bakhe xa ezakubashiya. Niyakwamkela ke amandla, Acts 1 verse 8, akubona ukuba umoya oyingcwele uhlile phezu kwenu. Nibe ngamangqina amphi eJerusalem, not only eJerusalem, naphi nakulo lonke elaphi elakwaYuda nelaseSamaria kude kube sekupheleni. The people out there baseza kuva ngobungqina, because you know what, the word of God, we are making other disciples. Bakhona abantu abangabadisipile bokwenene, bakhona abangabo sisonke apha. Not all of us are disciples, but all of us we are mandated to be disciples. But ilizwi likaThixo lona lizawuhamba lokufikelela kuyo yonke indawo. Nditheke ndithi gqabagqaba unforced but with power, benganyanzelwanga koko ngegunya. Uthi uIsaya, ndithandile le ndima yenkumbulo le verse I think it's Jeremiah 20 verse 9. Yeah, Jeremiah 20 verse 9. Xa esithi ndithi ndakuthi andisayi kumkhankanya andisayi kuthetha egameni lakhe, usuke enhliziyweni yami ungengumlilo otshayo uvalelwe emathanjeni am. Ndadinwa kunyamezela andabanako, which means there's this thing that is burning inside him, into yokubana makagqine ngabani ngoYesu. Kuthiwa
Nansi into ebalulekileyo. However, xana bethunani sisabelana nabantu ngoThixo nangoYesu, ngoYesu, masingabanyanzeli. Masingabanyanzeli. Okokuqala masakhe ubuhlobo nabantu. You know, ukungena umuntu. I need uba umuntu you know what? Ndimngene. Be nice to this person. You know, ndithethe ngelizwi likaThixo. Uyandazi ngosuba ndiyakhonza, ndithethe. Ndawo yokuqala sothi ndiqala uthetha nalo mntu ndibe ndisithi yisabatha yodwa eyamiswa, you know, Yesu. Umuntu ongakhonziyo ngesabatha. Le nto kuyo ayiyo. Yaba bakhona abantu abanjalo. Bakhona abantu abanyukutyayo abantwana bakaThixo. And then yazi abantu xa unyukutya banetshiki nokuthini. Andana bandimdedwa ufuna unyukutya. Banetshiki. Nabantwana bethu wathi qatha abantwana bethu Nkosi ufuna sibanyukutya masike simeke apha basisayapho. Uthiwe ke God uThixo zakamnyanzela uAdam uba bangatyi, wabaxelela qha bazeli ngadli kuloo mthi. Nabantu bakaNowa xa bayefuna bangena emkhombeni, uNowa washumayela, but uThixo never forced aba bantu. As a result zade bangene, baze bathini batshabalala. AmaIsrayeli xana awayeshiya umnqophiso kaThixo, God did not force them. As much as uThixo wayehamba nabo bembona ebenzela izinto, eprovide abawulamba, bawunqanwa aprovide, bawutyiwa zinyoka abakhusele, but he has never forced them. But one thing uThixo ayenzayo, all the time ulindile man, ulindile uqonde, uvula ingalo zakhe uthi izani kubo, you know, uThixo xolela. We must allow ourselves to be a conduit for God's service. Siphila kwilizwe eliyicapukelayo inyaniso. Kwilizwe betana abantu abafuna inyikisa, abafuna uva ngoThixo. Yaye ilizwe esiphila kulo alifuni inyani, lifuna ubuxoki. Thetha izinto ezingekhoyo uzawubona abantu, you know, uzakana balandi when you speak of izinto ezingekhoyo. Kuthiwa ke okokuqala is our personal testimonies bethunani abantu basijonge bayasazi basingabantu abanjani na. Uba ufuna undazi, go to my neighbors because bayandazi bahlala nami bavuka nami. Ukuba ufuna undazi, go to abantu endihlala nabo kulaa ndlu ndihlala kuyo bayandazi. Sinikwe ke itips bethuna zokusherisha ilizwi likaThixo. Ndazithanda kakhulu kude kwathiwa ngamaqhinga okwabelana ngoYesu. U1 Peter, you know, kuthiwa umbuzo nam simshesha nabantu Yesu. Do we choose abantu abathini? Ngoba abaphangelayo bethunani nakweyiphi ikhampani ukho laa mntu funeka eklinile simthatha ngulowest, you know, category. Kwi-categories mos, uba ikhampani enegate ukhona umgcinisane, siyambulisa laa mntu xa singena kuyo, siyambuza ubunjani namhlanje, okanye sivela nje uba inene, you know, siqhuba iimoto zethu siqhawuze, you know, asibone uba, you know, sibheke kakuhle sifanelekile, asimhoyi. Ngelinye ixesha akanayo nento yokutya, uyayazi. Do we ever ask? Do we ever think of bringing something extra? Nobody happy. Simnike. Okanye we choose to share uYesu nabantu abafana nathi, the friends zethu, you know, in our circles. 1 Peter 3 verse 8. Phayana bekuthiwa uthando lukaKristu. Thina ngothando lukaKristu. Baxana sikuKristu sizawucinga ntonye, sizawuvelana, sizawuthandana njengabazalwana, sizawuba nemfesa. Nansi ke ngoku into xa sisabelana nabantu ngoThixo. Okokuqala, get to know someone to build a friendship over time. Awusondele mani lo mntu, get to know to someone. Wakheke oluhlobo. Kuthiwa ubushushu bakho, your warmth and kindness and genuine interest in them, being lovable,
will help to draw them near to God. Uyayazi into esidla ngoyenza ngamanye amaxesha eyenzekayo. Siyabazisa abantu apha enkonzweni. Bandibuze nam, ndifuna zimna, andifuna sondele komnye umuntu. Ndawo yokuqala ndizawuthetha kakubi ngabantu benkonzo kulo mntu bethunani ungekazinikeli. And sisifo esi sokuyiyekisana ebantwini. Uyazi ke ngoku ukubona umuntu abantu eyibona hayi man, because umuntu unengqondo mos. You know what? Umuntu unengqondo, they can make 1 and 1, you know, is equal to 20. Tontoni. Abona abantu abathandani. How can I fall? How can I be with people abangathandi bangixelela bamna masithandane, masibathande, kodwa bona abathandani. Ne? Kuthiwa masumthandazele umoya oyingcwele ukuba ibe ngosebenza ezinhliziyweni zabantu. Okokuqala thina sikwazi ukuguqula. Thina siyathetha ngelizwi likaThixo. Then the Holy Spirit iyahlala umuntu aqinile. Yiyo eguqula inhliziyo yomuntu. Umuntu amamkele uThixo. Kuthiwa masijongeni bethu the natural ways of talking about. Singcine, you know, ngokuthembeka kukaThixo kuthi sisuka kude noThixo bethu. Then thina abantu bakhulu. Yes, we don't even have to preach. Nasebantwaneni bethu we don't have to preach. Abantwana bethu bamele babayazi into yobana, you know what, kwakuba nje noba sengekho ayazi uba kodwa umama ndiyamazi uba ngexesha elithi uyathandaza. Ndiyamazi umama sele yena engathandazi. Ndiyamazi umama, ndiyamazi uThixo kamama. uThixo wenza izinto zibonakala. Kuthiwa masifumane indlela zoba umuntu simconnecte nabanye abahlobo apha enkonzweni. Ndingathi kuba ndize naye ndimfake phansi kwekhwapha laba betyakane nam, ivuka ngentamo. Ne? Maka umuntu mandimyeke mani. Umuntu, there are people that he needs to connect with enkonzweni. Alright. Kuthiwa ke masingamngxali ngeBhayibhile study. Siyaqala manje but let's give a time or him time. And then to time man, you know what? We've got a Bible study. Esibanayo. Would you be interested? And then mkhobise. Sukumyeka umuntu azaya pha Bible study eBlair. And kule Bible study bethuna xa sisiza nabantu abatsha asizobe siqhamza into ezinkulu. Ndiyaqonda siza introduce amasolo umuntu umtshalusana ufuna uba into introduce kakuhle. Ne? And then kuthiwa masithandazele bethu needs, because everyone has got needs. Let us pray for each other's needs. Ingathi umuntu othetha ngexesha ne? Umuntu endiyimehlo lam ndadibana naye phakathi umuntu abantu badibana ngexesha lelinye esenza i-action. Kaloku ndafundiswa bethu nani uqaphela. Yonke into le uqaphela. Kuyiwe kumntwana otheni obhadulayo. Uyamazi laa mntana obhadulayo? Bethu nani sonke emakhayeni ethu nabanye bethu ezibasikule ndawo. Mna ngokunokwam I know into yokubana ndikhule ndifundiswa, ndikhulele kodwa ndakhe ndathi ndawuqabuka. Ndabona. Kodwa ndibulela uThixo uba wandifaqelisa uselithuba ndingekenzakali. Ndabuya ndangaphakathi. Yaye yile mqondo ba, you know what, you want to sacrifice everything and just work for God. No be like within now, you know, sacrifice everything, your money, your time, whatever, because don't take a proviso because it's got to, but do whatever you can do because it's actually for time. Abantwana bethu uqiniseka nakweyiphi indlu noba ngusister wakho noba udaba wakho noba ngubani na bakhona abamkileyo. Abantwana most emakhaya sikhala ngabantwana bangayifuni inkonzo ne, but kuthiwa masingabancami bethu kuthiwa masibathandazele. Let us bless them. Masingethi imandla ekubathandazeleni because uThixo unakho useza kubabuyisa ngexesha uzawubavula
uza kuwavula amehlo abo. Ukwelibali ke apha likaRakeli nesiyakhumbula uRakeli ekhala, uvakala isikhalo eRama. uRakeli ukhalela ntoni? Abantwana bakhe abakulizwe lotshaba. uEfrayim ngumzukulwana kaRakeli. OEfrayim bekabakhuliswa ngoThixo, benobungqina bezinto ezenziwa nguThixo kootata babo, kubazali babo, kuwo wonke uIsrayeli. But they chose into yobana bayongena phakathi kwesithixo. Babophana bathi mome. But God, you know, Ephraim zangohlwaya ngomuntu, wazohlwaya yena. Khawufunde makulonje ngapha kuJeremiah 31 uverse 15 kuyotsho ku17. Jeremiah 31 verse 15 ufunde no16 no17. Yes. 1:5. Utsho uYehova ukuthi uvakele izwi eRama, isimema, isililo esirhaka uRakeli elilela abantwana, engavumi ukuthuthuzeleka ngenxa yabantwana bakhe ngokuba bengasekho. Utsho uYehova ukuthi lithintele ilizwi lakho lingalimi, namehlo akho angakunazinyembezi. Jehova onyana bakho bayabulela emdeni wakho. Amen. Amen. Bethu nami kubo bonke abadukileyo, if we remain in prayer, we remain being faithful, uthembekile uThixo, baza kubuya ngoba bayayazi inyaniso, baphethe ubungqina, bayayazi, basibonile sistruglisha, basibonile sithandaza, basibonile ukuthemba kwethu uThixo noba sekunzima. Yazi bakhe kubenzima ebomini ngoba hayi manje ngathi uThixo undibele, but ngaphaya uThixo akhuphe mana bengaphaya khayisa ngawo adlisele. And ukholo bethu nani besifunda besifundeni ba ngelinye ixesha into ziyenzeka, ulubona ukholo lakho lutyhafa, ulubona ukholo luncipha. God doesn't punish us because uye umongezeleli wokholo, asikhili uThixo. Ubone nayo babele banawukholwa nzabantu babantu, banawukholwa ndizawuthini. Kuthiwa ke baseza kubuya. Bring them back. Ndiyagqibezela ke ngoku ndipha ku-testing. Baseza kubuya. Uthi phayana sinikwa musuZakhariya chapter 10. Ndithe xa ndijonga uverse 8 wathi seza babethela ikhwelo. Ubone xa kubethwa ikhwelo kubizwa inkomo, kubizwa ibhokhwe, kubizwa nawe ngosungumuntu andithi ndiyabetha ikhwelo. Xa kubethwa ikhwelo sozibabheli ungafeza ukuthi kanti kukho ingozi sakuhleka bandayazi abantu befika elaa khwelo lomnandi. Hayi andithethi likhona nelobumnandi ndiyalazi ndiyaba ikhwelo lithini na soze ungajiki kuye. Uthi ke ngoku ndibakuthe ndiyakubenzela ikhwelo, ndibakuthe ngokuba ndibakhulule ngokubahlawulela. uYehova uyakubabuyisela abantu bakhe abachithachithiweyo njengoko besanda ngabo, bayakwanda njengoko besanda ngabo. Kuthiwa i-testimony zobomi bethu nezenzo zethu namazwi ethu nemithandazo yethu for i-spouses, not all of us abalapho umuntu olapha i-spouse sakhe silapha. And you can imagine, it's not nice man uvuka ushiya utata kabani ekhaya usiza apha wonke umuntu ungahamba nosapho lwakhe. Akukho mnandi uvuka sibela basishiya abantwana bethu ngasemva. Akukho mnandi basibela basishiya odade wethu ngasemva besiya kwiindawo zobolonwabo ngesabatha. Kuthiwa imithandazo yethu ke yabo bonke abo bemkileyo iseza kuphendulwa, kuseza kuba umahluko ebomini babo
kwilixa elizayo. Ukuthandazelwa ke apha ke ngoku ndithanda into yokubana siyamkhumbula unyana olahle wemka bethu egezile wemka lambethi ilizwe but utata ke has never yes ndike ndicinga hey omnye umzali would have said hayi kaloku uyaba fine uzawuhlala phaya back room yabo uyawubulela nje iplate yokutya endikunika yona because uyithathe yonke into yakho. Yes, we cannot be cruel sakuduba ngabazali. Mamkeke ndinike bethuna nabantu bathi gqabagqaba. Ixesha yi-1:30 ngoku. Funeka ndibe ne-extra 5 minutes ke apha yale possibility ministries. Mama Cafe, then Mama Matros. Mama uphahlele lumana ngoku usithi sanda ngabo zazi nasiphuma ngoba ndiyazi siya xolo masizeke ngohlobo. Man, mamnonje ngasuyenza into enzayo uphakamisa mva. Uyava ngobalo uyava. Masithi Mama Cafe, sithi mem, sithi Mama Matros, sithi Mama Phahlele, sithi zalwana wami mosne, umama mdala uyalibala. Sithi ke ngokungamnonje ngaba, sithi gaba ke. Kulawo ngicabanga ukuphuma kuphinda walapha endikhandele amadoda uPetros kuthiwa phandle izinto akufundise zona ngexesha uhamba nale zikwenzela ukugqina kokuba wona ugcine ngokuphucela ngafundisa iqwalasela phaa la madoda njengoba siyaqwalasela phaya kwincebo 1 verse 8 ethi niyakwamkela ke amandla kumoya oyingcwele. Yes. Uthe wava umoya inde phezu kukaPetros noYohane babona into yokokuba abakwazi ukuba bangangqini noThixo wabo kuba ubalike amandla. uPetros ke noYohane bafumana umoya ongcwele bafundisa baze ababingeleli babonakala bephatha ngendlela engeyiyo uPetros noYohane kuba kaloku bona bathe xa begqiba ukuphilisa umntu phaya eYerusalem bafuna uqonda uba ingaba nina niyithini into yenu nizomzalweni apha nithunywe ngobani kodwa babona le nto beyiqaphela le nto bazaphilisa umntu bathile nanyeminwelayo nokuba siphilise lo mntu bendingafuni lo mntu asinde kodwa yonke le nto siyenza ngegama likaYesu Kristu kuba usifele emnqamlezweni. Bathe ngexesha kubonakala bekwakho kodwa khange bona babe bafuna ukujika. Ndifuna ukuthi ke ngoku ngeli xesha xa usenza umsebenzi kaThixo sukucinga uba uzawufumana abantu bazawubona izinto uba uzenza bhetere bakujonge because uthe ngeli xesha besenza yonke le nto kwakho nabanye abantu ababona ngoku beguquka ngenxa babebona uPetros noYohane kangangaba abantu ngoba babingelela nabasadusi yebasifuna ukwenza into ngabantu into zasixakile ngoku kuba kukho abantu ngobalokugqina ngaloo enye into endifuna ukuyithetha kule ndawo nanje ibithetha ngabantu umntwana ogadulayo kubuhlungu ke bona njengoba singamasabatha because kuyenzeka into yoba ube nomntu olapha enext door umzekelo lo mntu lapha esenext door ungumntu ogadulayo qha into ebuhlungu yile usathi xa edibana mhlawumbi nezinye iinkonzo athi yena ungumsabatha akaseyembonjeni into endingayithandi yokuwenza zonke izinto ezenziwa ngumntu ongakhozi ngoku lo mntu yena umbonayo kwezi zinto azenzayo njengesithi ungumsabatha ucinga uba abasabathenza le nto into abanye abazinto bangoku angakwazi xa ndifika mna kuye ukuyamkela le nto ndithethayo kuba ngoku yinto hayi kaloku namasabatha ndiyatshaya hayi kaloku namasabatha ndiyaseka yonke so ithetha into yoba enkosi kakhulu ma ithetha into yoba ke ngoku inzima lapha ekho lutho because laa mntu ebona umsabatha enzala ucinga uba nomnye wenza la ngoku singamkeleki kuba sifana nalaa mntu. Amen.
Amen. Esisifundo sincumisa le nto yobana elekenyaka le ndlela yovangela useJesu. Ndithatha ndawo phisa ngekids into yobana kunzima uvangela umntu onezidingo, umzise entweni engazuqala incede izidingo zakhe. Kuba ke nyhani ke ukuvula iBhayibhile akusukuthisa mntu isisu, singazubombathisa umntu, singazumnika uphahla. So uKristu ke uyalantu pha in fact uEllen White athanga athi Christ method. Indlela uKristu yena wayevangela ngayo. Wayengavangeli athi aqale athi mna ndinguYesu Kristu. Wayeqala athi yiza into isidingo sakho aqale kuloo ndawo. Ndiyithanda ke apha ePlus. Noko ikhona i-vehicle ehamba kuloo ndlela already. Ethi loo ndlela yiza siqale sincedise izidingo zethu. Kodwa ke kubuhlungu lokubana wayebaxesha ukuba kwale ndlela eqalwe yi-Fear Plus Church ayifumani inkxaso. Abanye bethu bakwazi uthetha njengobana indiva nam engathi ngeyilo, asikwazi uthetha abanye bakwazi ucula, abanye bakwazi ukwenza, kodwa nje at least into nayo ingancedisa apha ekuvangeleni. Noba uze iitoti ezimbini zeembotyi zizawuncedisa, noba uze iswekile encinanani izawuhambisa. Kuzothi xa kufuneka isithaba kuthiwe laa toti yeembotyi oyahambisa yiyo lokwenza laa mntu abekwazi ukumkani. Ndiva kungeni into yobana asizukwazi ukubashumeza ngoYesu belambile. Singazukwazi neembhatyi esingazezibhodrophini, singazinehlanga singasazinxibiyo, iminqwazi inintsi into ekhoyo ehlele ezindlini zethu. Singoomama sifuna nje uhleli bawuthanda zilokwezam ezi awuzibali zineninzi. Kukhona ke phaa ngaphandle ongenayo nenye, wena nje uzifuyile nje kazinkomo. Ndiyacela kule nto ethethwa ngayo namhlanje ye-Christ method masihoye izidingo zabantu. Apha ke ePeer Plus ngoLwezithathu noko bayazana ngesiphanyana, bazazama nawo ufake inkxaso. Eso sithaba sohlala lo mntu wethu sohlala kwithaba sam. Enkosi. Amen. I think it is good as Christians, if we want to keep the Great Commission, you know what, we need to love each other. We need to be united. And then because when we are one in prayer, God is able to hear us. But when we love each other, we won't be able to reach his because we are Spana, may God help us to understand Tamhita 2027, one voice 27, which means uvangelo olusingalufuniyo lizawubakhona ngenkani uThixo uzasifaka kulo starting from ekhayeni lami thetha ngami Enkosi kakhulu. Ndicela ke ngoku aba bathathu bashekelele sithi zabagqala yayibona intsimbi kuyawuyizela ngeyizela.
The next 5 minutes, Betuna Possibility Ministries. Siyayas ukuba sithetha nge-ministry ngabantu who might be doing things differently, who might be walking differently than us, who might be speaking differently than us, but bangabantu bakaThixo balapha phakathi kwethu. Omnye akeva ngendlebe, omnye akaboni ngamehlo, bonke bakhona balapha. Kodwa ngoku ifocus ithi makhe kujongwe ezi zinto ze-mental health. Ndicela bephana abantu babe bayi-3 kule row, babe bayi-3 kule row, babe bayi-3 kule row. Ayini bethuna ndithethile, ndicela abantu abathathu ekufanele bakuyantshulwa. Siphuma kwi-Sabbath school, siphuma kwi-Sabbath school. 3 size apha, size apha. Ayingcolisi ke le ngena nento, ayingcolisi ke le nto, ayingcolisi ke le nto. Mamelani ke. So which means we will be 9. Ndicela nijonge ngakuyo. Right? Ngoku namhlanje nethu udala sithetha nge-dementia. Udala sithetha nge-dementia, ne? And sometimes sicinga siyayazi, kodwa siyazi. I-dementia mosibantwana bam ndibhekisafuni ke ngoku akuthethi nabantu abakhulu. Thina sesinayo abanye bethu. Ndifuna ukuthi ukuxa there's a decline, ne? Decline uhlobo ibrain esebenza ngayo. Ukuba and kuyenza lento uyiqonda hayi man. Noko. Ithi lento i-dementia yi-group yezinto. Ayonto awukulibala ukuthi une-dementia. Siyavana? Ngoba mna ndakhe ndakhangela izipeks zam yaphela i-awara ndashayisa kwathi iqhuza. Ndazifumana phi? Efrijini.
nge-prevention mna ndifuna ukuthi bethu nabantwana bam sijongeni singabantu abakhulu sanukusoloko nizivalele ezirumini zenu nihlele ezifowunini zenu because asisenalo ixesha lefemeli loba siqaphelane kwenzela amani makhulu kutheni ngathi amani makhulu kutheni ngathi weight yakuyehla ne anifakani nami kutheni umakhulu weight yakisehla kutheni umakhulu ethanda umane equqe erumini yakhe aphinde abuyele ekitchen aphinde abuyele erumini yakhe ne umakhulu masebelala ebusuku kutheni ngoku ezavuka ngonondroko afuna uyovula emnyango ixesha ke ngokanikho now masenze ntoni bethu nani bantu abakhulu nani qalani kuthiwa ukunita. Let's start knitting because when you knit you are using both sides of your brain ne no crochet masingahlali sihlale nje singenzi into sigadeni bantwana bam sinikeni tasks ncokolani nathi yenzani ixesha yabona ke mosiqaqanjelo nangamathambo nayo yonke into ne kuthiwa i-exercises ezi-coordinated like left right ne awenza into ezakwenza uba ubale nobale because uzawuqala ukubona umafuna lapha kwitshinji yakhe angayazi ebekade yazi khawuthi xa uvuka kusasa ungumuntu omkhulu uvuke phaa kulaa room yakho ukhe wenza u-left right ne siqaqanjomsinangamagxa nemiqolo yabona left right but yorho abantwana bakho baxalele bangaboni ngawuzophuma erumini otherwise azawubiza i-ambulance right Tenako. Nibonile bose. Amanda abanusi Ezanako mabeba sasetsonga phekile left right. Now iBhayibhile mosiyayazi ngabantu abakhulu. Siyazazi incwadi ezikwitestamente entsha nezitestamente endala ne. iTestamente entsha ikwezikale eBhayibhileni ngaseleft. Entsha iphi? Ingaserayithi. Masikheke ngokusipracticeni ndizawubiza incwadi yeBhayibhile ne like a book ithi Genesis. uGenesis uphi? Select. So Genesis you move to the left. Xa ngiphinda mhlawumbi ndithi Numbers uNumbers uphi? Ungaselect. You don't move. Nivi? Right. Masimeni ke just 2 minutes. Revelation. Philemon. Joby. Promete. Como fiz? Vamos meu time, vamos, vou estar lá. Mas se vale, but these are practical things that we can do. You know what? Revelation is on the right. Right. Sitting Exodus left. Yeah, so by that time your brain is coordinated. Is coordinated. Masivaleni ke ngokuthandaza. Masicele manje wena tatulanga sosivalela wena umuntu usemvakaleni usivalela isikole sethu sesabathi. Esiqimeleni. Malosolungile sizaphambi kwakho sizosenga umbulelo ngethuba esithe salifumana ukuze siphenye ilizwi lakho. Sicela ke Thixo namandla izinto ezisifundisiweyo zihlale ezinhliziyweni nasezingqondweni zethu. Zincede izimilo zethu ukuze sibe nokwazi ukubonana nawe xa ubuyayo. Sikelela inkqubo nenkonzo ezakulandela ezinto zonke sizicela egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen.
time. Uyacela umphathi wekhwaya, amalungu ekhwaya, masijikele ngaphaya. Umphathi wekhwaya uyacela, amalungu ekhwaya, masijikele kwela cala. Okwesibini, namhlanje i-music day siyayazi loo nto leyo. We are resurrecting the choirs. So now in the morning session, we'll be resurrecting the soloists. So I've got plenty of soloists. So ndicela uxolo uKristu ngomuntu mhlawumbe abethi stanza the chorus, the last stanza. It is a solo. Zininzi soloists. Umfundisi unayo ubhalisile. After le ngoma kaloku hayi. Inye kind ayenzayo usima bawusima kona ukhona uya aze ngaphambili athi omnye usekwayareni abheke ngaphaya athi omnye acule. Amen. Ekupheleni sakubuya sesibuthanda ekhaya size nezithungu zethu emzini omhlabona. Special items. Si mahlabele ingoma ubamsima mntana. Uza ngaphambili. Sakubuya. Yeah.
Jesus. No, not one. No, not one. No friend like him is so high and holy. No, not one. No, not one. And yet no friend is so meek and lowly. No, not one. No, not one. Jesus knows all about our struggles. He will guide till the day is done. There's not a friend like the lowly Jesus. No, not one. No, not one. There's not an now that he is not with us. No, not one. No, not one. No sight so dark, but his love can cheer us. No, not one. No, not one. Jesus knows all about our struggles. He will guide till the day is done. There's not a friend like the lowly Jesus. No, not one. No, not one. Did ever saint find his friend forsake him? No, not one. No, not one. All sinner find that his would not take him. No, not one. No, not one. Jesus knows all about our struggles. He will guide till the day is done. There's not a friend like the lowly Jesus. No, not one. No, not one. God is good. All the time. And all the time. God is good. Nanga amaqela liwanikiwe. Abanye abaqonde bayachiseka. Bandilinde afternoon. Ungatshiseki ngoku. Ungasamkeli indwendwe bekucula ngoku umakhulu. Umakhulu usisivone hey. Umakhulu waxoxa abazukulwana in praise. Izani masinamkele. Uzawufaka nje ingoma sima ingene in praise. Abanye bandilinde afternoon kunevuso afternoon. God is good. I start number 38. Praise says. Qinisisa kuthi ezweni naphakathi kwesiphithiphithi kuphela kweli namandla ekhuleni lesono asinethwaleni sikwinethwaleni ekuthutha kesuyethwa asinyamezele siyakuqaba nezithwele etroleni qiniselani yayiso yonke okulungela ehokokonke libala kuphele lulokono zakudluleza
Amen. All right, so chapter number 144. Number 144. After 144, as Mabuyi, Nikwenjani, Mabuyi, All right, number 144. Eyokala, eyesithathu, neyokugqibela. Indlela yami enyuka yokimika iyenyuka ikanyaza okamaka osimani jale ujiphakamise kakamise limekongo koloni
first prayer opener. Amen.